Nilaog kita digdi. Palaog sa sinagpan. Ulan. Ayo. Kanya-kanya kitang bitbit bag. Ako basta ini dai ko nabubutasan. Mabalyo pa dyan. Mabalyo kitang tulay. Ay, yan. Magabatong kamo, boys. Magay duman tulay. Naghihiro pag tulay duman. Uncle Ondon. Ay, Uncle Ondon. Nagkatanaw na si Uncle Ondon, no? Ain. Ito, ang harong. Gut nga, duman na kita. Pinagpana kita, kaya Uncle Tutoy kita. Ano mo na kami dyan, kaya mapit ka na, mapaanggot ka mo. Mapaanggot ka. Iti pukal na iyan. Ano, mapaanggot ka. Bala ko muna ito sa maisan. Maisan. Parang maisan. Maulan-ulan. Ano naman dito? Maulan, guys, sa Bicol namin. Ha? Tapos? Ay, naku na si Buboy. Okay na, boss. Kaya nga ni, oh, mabayad man kita entrance, 20. 30. Malakaw na lang kami. Nagbibidyo talaga ako. Nagka-video yan? Oo. Kasi nagba-vlog ako. Uy, salamat. Papali, apa, ay, tayan. Ino, Tagalog yan. Uy, manigis ka dyan. Sige, atras. Alam, anong oras na nakaisip mag, ano? Ito ba yung papa mo? Naghali kami naman, alas 11. Pano pala yan dyan? Dakul pala ang melon. Puro pala melon. May pakwan dyan si Uncle Tutoy. Ay, yung kayo niyan, masiram yan. Ano? Shake. Dawa, ano, juice lang. Pulutan. Mauli kita, banggi. Sa diring sakayan. May mga panggasolina man. Mauran. Oh my gosh, mauran. Oy, may kalib, may motor. Gusto ko ng uran. May tricycle pa. Parang gusto ko ng uran. Gusto yung tag-uran. Hi guys, we're going to Sinagpan. Hi. Sinagpan. Jocelyn. Hi, Jocelyn. Yeah. Ha? O, yan na ba? We're here already. Puta, mahulog ako dyan. Andito na tayo sa mahiwagang tulay. Ayan na, akyat na sila. Ayan na po. Huwag paghihulog ang cellphone ko, ha? Ay, puta. Ayan na po. Ayan na tayo sa mahiwagang tulay. Ayan. Shit. Hala ka, Buboy, mahulog yan. Struggle is real. Struggle. Hala ka, hala ka. Hala ka, hala ka. Hala ka. Hala ka, hala ka. Ano? Iba mo na. Hello! Ayun na, nakasagsos na. Go, Ate Janet! Itsura ni Sheena. Hello, hello. Oh, dali na, madali na. Dali na. Oh, yan na. Oh, yan. Sugar. Oh, Ate Jocelyn. Sinagpan Resort. Saan mahahatid ang ano, tubig? Sinagpan Resort, kahit sinisipon. May swimming pool naman, kangkong. Mayong cottage. Ha? Iba na niya, eh. May cottage pa. Lahat na ako. Sige, Dong. Iyo yan, pilis ko si tada ni, tada mo yan. Ulan. May mga kangkong pa. Eh, fish pond, tabi po. Sa farm. Pupunta tayo ng farm. Nagulat ka, Tagalog, no? Picture! Kulog na ang galikid. Nagpi-picture pa doon. Nagba-vlog ako. Hi, guys. Hi, vlog. Welcome to my guys. Ay, hilingan, nandun.